Sungaichum, November tarik 25. Thupi: Khawvel vâk la hiu. Changtel: Mathai bung 5 chang 14 a kipat 16. Khawvel vâk la hiu. Tâng chung ah khua um chu sêl thei ahi puai. Min thaumei hâl in law nuai ah a koi ngai pua'n, a tunna'n a tung zaw sek ui. Tichun, insung ah mi zosia a salvâk sek hi. Zia gual ma chun la vâk uh chu mite mitmu in vâk ta hen. Tichun, la thil hi phatteu chu mu'n van a la Pau chu chawihoi thei in au. Lal Jesu'n khawvel vâk la hiu ei ti, vâk chu midang mu thei dingin a vâkdok sek hi. Zia gual chun eimau inle khawvel ah hin i vâk uh i suadok ding uh ahi. Khawvel vâk himaleu hin i vâkdok zo sek puau hi. I vâk uh i suadaw theilonau ziak chuam chuam um ngei in a, i vâkdaw theilona ziak uh khenkhatte chu i pau hun ding dawl leh i gen ding hun dawlte ah i gendaw sek lo ziakteu, chuleh mi tamzawte umdan gual ah um ziang sek ziakteu, gitlo in ei thunun sek ziakte, midang â ding ah kipiak ding hun ah i kipiak theilo ziakteu ban ah, a ziak dang tampi le um theina lai in a, vâk hi liakhu ahilo chun a vâkdok ngei ngei sek ahi. Eihaw le Khrista vâkna eimau ah kipat hung vâkdok ding chun thildang ah i liakhu sek ziak un midangte'n i vâk a mu thei ngai sek lo uh ahi. I vâk i suadaw phat leh eimau khêl lam ah midang a la mu phate â ding ah malsawmna ahi sek a, lampi diklo a chia zing laite â ding ah le lampi kawkmutu ahi sek uh ahi. I vâk uh hi i thugenteu khêl lam ah i sepnau leh thilbawlnateu mang ah hung vâkdok sek ding ahi. Vâk i hi dan uh gen zing kawm ah i thilbawlnau ah i vâk uh dawksak diak lo, i dawksak diak lo ua leh i vâk uh chu midangte'n a mu pha puau a, a mang phachuam theilo uh ahi. I vâk i suadaw uh hi midang â ding ah malsawmna ahina bâk in Pathian chawihoi in a um sek hi. Khawvel thim salvâk dingin pan la sêm sêm hi.